Baik, kita mulakan surah Saba mulai daripada ayat 32. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala telah berkata ia. Alladzina oleh orang-orang yang istakhbaru telah sombong mereka lilladzina kepada orang-orang yang ustud'ifu telah tertindas mereka anahnu adakah kami sadadnakum telah kami halangi akan kamu anil huda dari petunjuk ba'da sesudah iz di waktu ja'akum telah datang ia kepada kamu bal bahkan kuntum adalah kamu mujrimun orang-orang yang berdosa. Baik, saya masuk mula. Qala alladzina istakbaru lilladzina istud'ifu telah berkata ia oleh orang-orang yang telah sombong mereka kepada orang-orang yang telah tertindas mereka. Orang yang sombong ni ialah terdiri daripada penguasa-penguasa, pembesar-pembesar. Sama ada pembesar negara atau pembesar negeri. Jadi dia berkata kepada orang-orang yang tertindas sebagai rakyat. Dia kata apa orang yang sombong ni? Anahnu sadadnakum anil huda. Adakah kami halangi akan kamu dari petunjuk? Ba'da iz ja'akum. Sesudah di waktu telah datang ia kepada kamu. Petunjuk sudah datang kepada kamu. Adakah ya kamu kata kami yang menghalangi kamu? Ini bila berlaku? Berlaku ketika besok. Ya, orang-orang yang tak percaya dengan Quran ini dihadapkan ya di sisi Tuhan mereka. Maka mereka akan bertekak tentang hal ini. Jadi orang-orang yang tertindas terdiri daripada pengikut ataupun rakyat. Ya. Mereka tidak dapat nak berbuat apa. Melainkan mereka ya mengatakan bahawa ya mereka telah dipaksa ataupun mereka ya mengikut orang-orang yang besar ini. Orang besar ini menyesatkan mereka. Mereka pun ikut juga. Yang mana akhirnya besok di akhirat, di dunia tak menyesal. Di akhirat besok mereka bertelagah. Ya. Kalau tak kerana kamu, kata orang yang tertindas ni, kami dah beriman dulu. Pasal kami ya ikut kata kamu. Ya, sebab itu kami ya jadi macam ini.
Orang yang sombong ataupun besar ini akan mengatakan, adakah kami yang halang kamu? Ya, kau sendiri dah tahu mana benda mana salah. Ya, kenapa kamu ikut kami? Kamulah yang berdosa, bukan kami. Macam tu. Di akhirat, yang sombong ni berlepas diri. Ya. Baik, sambung lagi. Ya. Waqala. Dan telah berkata ia. Allazina, oleh orang-orang yang ustud'ifu, telah ditindas mereka. Ini ustud'ifu ni majhul untuk sudasi. Sebab itu, ya, dia punya awal kita bunyikan baris depan, tud. Ya, kemudian ain bawah, depan, bawah. Itu menunjukkan majhul. Ya. Jadi dua depan kerana dia 6 huruf. Ya, ustud'ifu. Ya, kalau ma'rufnya istada'afu, istaghfara, istada'afu jamak. Ya. Istada'afu tu jamak kalau seorang istada'afa. Ini majhul madhi, ustud'ifu, ya, telah ditindas mereka. Lillazina, kepada orang-orang yang istakbaru, telah sombong mereka. Bal, bahkan. Makrul lail, tipu daya. Al-lail, waktu malam. Tipu daya al-lail, waktu malam. Wan nahar, dan siang. Is, di waktu. Ta'murunana, kamu menyuruh akan kami. Kamu menyuruh akan kami. Supaya. Nakfura, kami kufur. Billahi, dengan Allah. Wa naj'ala, dan kami jadikan. Lahu, baginya. Anda, dan bandingan-bandingan. Bracket, sekutu-sekutu. Wa asarru, dan telah merahsiakan mereka. An-nadamah, akan penyesalan. Baru masuk ayat 33, ujung ayat. Wa asarru, dan telah merahsiakan mereka an-nadamah, akan penyesalan. Lama, manakala. Ra'awu, telah melihat mereka. Al-azaba, akan azab. Waja'alna, dan telah kami jadikan. Dan telah kami jadikan al-aghlal, belenggu-belenggu. Fi, pada. A'naki, leher-leher. Allazina, orang-orang yang. Kafaru, telah kafir mereka. Hal, tidak.
Yujzauna, mereka dibalas. Illa, melainkan. Ma, apa yang. Kanu, adalah mereka. Ya'malun, mereka kerjakan. Baik, simak semula. Wa qala allazina istud'ifu lillazina istakbaru. Simak ya, ayat 33. Dan telah berkata ia oleh orang-orang yang telah ditindas mereka kepada orang-orang yang telah sombong mereka. Orang yang tertindas menjawab apa yang dikatakan oleh orang-orang yang sombong, iaitu pembesar-pembesar atau penguasa-penguasa. Jadi orang yang tertindas ini mengatakan apa? Bal makrul laili wan nahar. Bahkan tipu daya malam dan siang. Iz ta'murunana, di waktu kamu menyuruh akan kami anak kuro, supaya kami kufur billah dengan Allah, wa naj'ala lahu andadan, dan kami jadikan baginya sekutu-sekutu. Orang yang istakbaru ni, yang sombong atau pembesar-pembesar ini atau penguasa-penguasa ini, di akhirat besok dia kata, kami tak halangi kamu. Kamu kan dah tahu ya petunjuk yang kamu ya ikut kami ni apa pasal? Ya kamulah yang berdosa, bukan kami. Kamu sendiri dia tahu. Jadi apa kata orang yang tertindas ni? Orang yang tertindas ni jawab katanya, ya kamu tipu daya malam dan siang. Tahu tak maknanya? Maknanya siang malam kau berdayakan kami. Tak siang malam kau pujuk kami. Supaya kami ikut kamu. Sertai kamu. Sokong kamu. Macam itulah. Bahasa makrul lail wan nahar. Tipu daya malam dan siang. Ya, siang malam. Dipujuk, ditelefon, di WhatsApp dan sebagainya. Kalau sekarang inilah. Dipujuk rayu. Kamu suruh kami kufur macam mana kamu kufur. Kami ikut kamu, sertai kamu, sokong kamu. Sehingga kami sekutukan Allah pun kami ikut juga. Kamu sekutukan Allah, kami ikut juga. Kata si yang tertindas ni. Ini di akhirat ni. Wasarun nadamah. Dan telah merahsiakan mereka akan penyesalan. Sesal ni jangan ceritalah, tapi terpaksa dipendamkan dalam hati. Penyesalan ni tak dapat nak kata. Menyesal sungguh. Lamma ra'awul azab, manakala telah melihat mereka akan azab. Menyesal tak sudah. Bila mereka dipandangkan atau diarahkan kepada azab Allah, iaitu neraka Allah. Orang yang diikut tu istakbaru tadi, mereka tetap masuk neraka. Tentu. Yang tertindas ini menyalahkan yang istakbaru, yang sombong ni. Apa ada artinya lagi? Tak ada artinya lah kalau kau nak menyalahkan. Kan kau sendiri tahu katanya. Kau sendiri tahu benda tu salah, kau ikut juga. Jadi mereka berlepas diri sebenarnya. Di dunia tak menampakkan penyesalan ini. Kerugian ini tak nampak. Di dunia di akhirat menyesal, rugi dan tak dapat nak dikata. Itu dikatakan di dunia kadang dipujuk siang malam. Apalagi yang tertindas ini orang yang susah, diberi habuan bermacam-macam, sanggup kufur. Senanglah kat dunia, mewah kat dunia. Ibaratnya macam tu. Lepas tu bila
dipandang, dihadapkan kepada azab Allah di akhirat. Ya, mereka menyesal tak sudah. Bukan itu saja diterangkan dalam ayat ini, waja'alnal aglala fi a'naqil ladzina kafaru. Dan telah kami jadikan belenggu-belenggu atau rantai-rantai ya pada leher-leher orang-orang yang telah kafir mereka. Ya pada nak tak lari ke mana kan? Ya. Nak lari ke mana? Malaikat menjaga setiap penjuru. Nak lari mana? Akhirat. Jadi dunia pun kita tak dapat lari mana, bumi-bumi Allah. Apalagi akhirat Malik Yaumiddin yang memiliki hari pembalasan, Tuhan yang miliki. Jadi nak lari ke mana? Tapi kenapa dirantai? Ini sebenarnya ialah penghinaan, sungguh-sungguh satu penghinaan buat orang-orang yang mengkufuri Allah di dunia. Hal yudzawna illa ma kanu ya'malun. Tidak mereka dibalas melainkan apa yang adalah mereka kerjakan. Allah tak balas. Yang dibalas apa yang mereka sudah lakukan, yang mereka kerjakan. Itu yang dibalas. Ya. Sebab itu ayat-ayat yang berupa ini, hendaklah kita fahami. Bahawa Allah akan membalas apa yang kita lakukan ataupun kita kerjakan. Janganlah kita nak bersenang lenang, tidak beramal, tidak beribadat di dunia dengan harapan nanti orang akan tahlilkan kita. Nanti orang bacakan Quran untuk kita. Janganlah nak mengharapkan itu. Itu bukan kerja kita. Itu kerja dia orang, bukan kita. Allah akan balas apa kerja kita. Jadi dalam hal-hal macam ni, kita mesti ingatkan. Bila mati, tinggal tak ada apa yang kita tinggal melainkan 3 perkara. Kalau ada anak yang soleh, kalau ada ilmu yang bermanfaat, kalau ada sedekah jariah, itu saja yang tinggal. Kalau ada. Kalau tak ada, itulah amal yang kita bawa, yang kita lakukan, yang kita bawa untuk menghadap Allah Ta'ala. Jadi jangan haraplah nak harapkan orang tahlilkan ke apa ke kita, nak bacakan Quran untuk kita, nak hadiahkan Quran untuk kita. Jangan nak harap. Sebab Allah hanya balas apa yang dikerjakan. Wa al-laisa lil insani illa ma sa'a, dan tidak ada bagi manusia melainkan apa yang ia usahakan. Jadi di akhirat besok apa yang manusia usahakan. Baik, jadi ayat yang kita baca ni, daripada ayat 31, 32, 33 ni, eloklah diambil iktibar atau pengajaran besar. Sebab ini urusan-urusan yang selalu orang taklid. Taklid kepada pembesar-pembesar, penguasa-penguasa, tok guru penyesat. Ini, ayat ni adalah berkaitan dengan itu. Sebab itu ambil pengajaran daripada ayat 31, 32, 33 ni. Supaya apa? Kita tidak rugi di kemudian hari. Di dunia kita tak nampak, kita suka ria, kita lah yang betul, kita lah yang, tapi penilaian di akhirat besok, penyesalan di akhirat, inilah dia. Allah sudah bagi tahu dalam surah Saba ini. Baik, sama lagi ayat 34. Wama dan tiada. Arsalna telah kami utuskan. Fi qaryatin, dalam satu negeri. Min daripada, nazirin seorang pemberi ancam. Maklum yang baru masuk ayat 34 surah Saba. Ayat 34 sekarang. Min nazirin daripada seorang pemberi ancam, illa melainkan.
Qala telah berkata ia. Mutrafuha, orang-orang yang mewahnya. Orang-orang yang mewahnya. Inna, sesungguhnya kami. Bima, dengan apa yang. Ursiltum, telah diutus kamu. Telah diutus kamu. Bihi, dengannya. Kafirun, orang-orang yang kafir. Baik, saya masuk mula. Wa ma arsalna fi qaryatin min nazir. Dan tiada telah kami utuskan pada satu negeri atau dalam satu negeri min nazir, daripada seorang pemberi ancam. Illa, melainkan qala mutrafuha, telah berkata ia orang-orang yang mewahnya. Inna bima ursiltum bi kafirun, sesungguhnya kami dengan apa yang telah diutus kamu dengannya orang-orang yang kafir. Seorang pemberi ancam, dia asal ialah Nabi. Nabi itu adalah seorang pemberi ancam, memberi ancaman kepada mereka yang kufur bahawa azab Allah menanti di akhirat. Azab yang besar menanti di akhirat kalau kufur. Orang-orang yang mewah, yang hidup mewah, dia adalah penghalang besar kepada rasul-rasul itu. Ya, dan mereka mengatakan kami kafir. Kafir ni mana tak percaya. Ya. Inna bima ursiltum bi kafirun, sesungguhnya kami dengan apa yang telah diutus kamu dengannya orang-orang yang kafir. Orang kafir ni maknanya tak percaya. Jadi kami tak percaya dengan apa yang diutuskan kepada kamu. Ya. Artinya, ya, kalau dulu ialah para rasul. Pada akhir zaman ialah warasatul anbiya, iaitu pewaris-pewaris Nabi. Pewaris-pewaris Nabi datang ke satu qaryah, satu negeri, satu daerah. Yang jadi penghalangnya siapa yang tak senang? Ialah orang-orang yang hidup senang, mewah, terasa tergugat. Kelakuan kufur mereka terasa tergugat. Kehidupan menurut hawa nafsu mereka takut tergugat dengan adanya ulama-ulama yang mengajak kepada amal ma'ruf nahi mungkar. Jadi dialah jadi penghalang besar kepada kedatangan warasatul anbiya itu, iaitu pewaris para nabi, terdiri daripada para ulama. Ini tercatat dalam Quran demikian. Baik, kita teruskan ayat 35. Surah Saba 35. Baik, waqalu. Ada yang tak jumpa agaknya. Dah jumpa dah? Waqalu, dan telah berkata mereka, nahnu, kami. Dan telah berkata mereka, nahnu, kami. Aksaru, lebih banyak. Amwalan, harta-harta. Wa auladan, dan anak-anak. Wama, dan tiada, nahnu, kami. Biasa kalau kita jumpa ma, jadi makna nafi. Kalau depan tu ada bi, contohnya wama nahnu bi, macam tu. Jadi ma ni jangan terjemah apa yang, ma ni terjemah nafi, makna tidak. Itu peranan bi, huruf jar. Dan bi ni sebenarnya jadi ziyadah.
Ziyadah hanya tambah saja tanpa terjemah dengan. Ya, macam tu. Jadi tak payah terjemahkan bi itu. Sebab bi itu ziyadah menjadikan ma tu tiada. Wama dan tiada, nahnu kami bi mu'azzabin. Orang-orang yang diazab. Baik, saya masuk mula. Wa qalu dan telah berkata mereka. Mereka ni orang-orang yang mewahnya. Nahnu aktsaru amwalan wa auladan. Kami lebih banyak harta dan anak-anak. Itu menunjukkan mutrafuhah. Maknanya orang-orang yang mewah. Ya, anak-anaknya kaya-kaya. Ya, hartanya banyak. Dia kata, ya, kalau kami senang di dunia, sudah tentu kami kalau mati pun senang. Ya, kalau kamu dah susah kat dunia, ya, para rasul ini bukan orang yang kebanyakan orang yang senang. Ya. Jadi ya, dianggapnya orang kalau dah susah kat dunia, maka susahlah di akhirat. Kami ni, ya, kami banyak harta, banyak anak. Ramai anak kami. Jadi kami tidak akan diazab. Wa manahnu bi mu'azzabin, dan tiada kami orang-orang yang diazab. Ini cakap besar mereka sebagai penghalang kepada para rasul. Terkadang ya, mereka akan mengatakan ya, al-akhirat itu belakang kira. Yang penting dunia. Ya, kita nak senang pun kat dunia. Akhirat tu belakang kira. Ya, akhirat tu pun tak bila tu. Ya. Yang penting kita dunia. Ya. Dia fikirkan yang penting dunia, akhirat tak penting. Macam tu bahasanya. Ya. Ini kadang di kalangan orang yang beragama. Orang yang tidak beragama lagilah mengatakan kalau kami senang di dunia, kalau kami mati pun senang. Kalau kami mati dia tak sebut akhirat. Kalau kami mati sudah tentulah senang. Sebab kami di dunia dah senang. Macam tu. Ya. Baik, sama lagi ayat 36. Ya. Kul, katakanlah oleh engkau. Inna, sesungguhnya Rabbi Tuhanku, ya besutu, ia lapangkan ar-rizqa akan rezeki liman bagi orang yang yasha'u ia kendaki, wa yaqdir dan ia sempitkan. Dalam ayat Quran biasa kita akan jumpa dua perkataan, satu ya besutu, satu yaqdir. Ya, yaqdir daripada perkataan qadar. Ya. Jadi kalau ya besutu tu lapangkan, luaskan, yaqdir itu makna sempitkan. Kita akan jumpa rangkap ayat yang sebegini. Ya. Dia lawan kepada yabsutu. Ya. Jadi wayakdir dan ia sempitkan. Walakinna dan akan tetapi aksaron nas kebanyakan manusia la ya'lamun tidak mereka mengetahui. Baik, semula ya. Kul, katakanlah oleh engkau ni Nabi. Wahai Muhammad, katakanlah. Inna Rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Sesungguhnya Tuhanku, ia lapangkan akan rezeki bagi orang yang ia kendaki dan ia sempitkan. Walakinna aksarun nasi la ya'lamun. Dan akan tetapi kebanyakan manusia tidak mereka mengetahui. Sebenarnya memberi
keluasan atau kelapangan rezeki ialah Allah. Dan juga ia juga berkuasa untuk mensempitkan rezeki kepada siapa yang ia kendaki. Dua-dua ini adalah ujian. Baik dilapangkan rezeki, itu adalah ujian. Baik disempitkan rezeki, itu juga adalah ujian. Ya? Ujian kepada mereka yang diberikan keluasan rezeki ini. Ujian buatnya. Ya, adakah dia berlaku pemurah dengan rezeki yang Allah telah berikan? Ya. Adakah ia bertambah hampir kepada Tuhan ya dengan keluasan rezeki tadi, atau ia bertambah jauh daripada Allah? Itu juga adalah ujian ya kemewahan. Dan begitu juga dengan kesempitan, itu juga adalah ujian. Adakah dia percayakan kepada Allah atau ia kufur dengan Allah kerana kesempitan rezeki? Itu adalah ujian buatnya. Ya. Sebab itu dua-duanya adalah ujian. Tapi kebanyakan manusia la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Ya. Bila diberi kemewahan, kufur. Bila beri kesempitan rezeki, dia ingat Tuhan, minta dengan Allah Ta'ala siang malam. Tapi bila mewah, dia lupa Allah. Ini kebanyakan mereka tak mengetahui hal ini. Sebab itu dua-dua itu adalah imtihan, iaitu ujian atau ibtila. Ujian. Baik, kita sambung lagi ayat seterusnya. Ayat yang ke-37. Wama dan nanti dan tiada. Wama amwalukum dan tiada harta-harta kamu. Wala auladukum dan tiada anak-anak kamu. Dan tiada anak-anak kamu billati dengan yang yuqarribukum, ia menghampirkan akan kamu. Indana, di sisi kami. Zulfa, satu kehampiran. Illa, melainkan. Man, orang yang. Amana, telah beriman ia. Wa amila, dan telah mengerjakan ia. Dan telah mengerjakan ia as-solihan, akan amal soleh. Wa ulaika, maka orang-orang itu lahum, bagi mereka jaza'ud dhi'fi, balasan yang berganda. Bima, dengan sebab apa yang amilu, telah mereka kerjakan. Wahum, dan mereka
dalam. Al-ghurufat, mahligai. Aminun, orang-orang yang aman sentosa. Semak semula. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Dan tiada harta-harta kamu dan tiada anak-anak kamu dengan yang ia menghampirkan akan kamu di sisi kami. Sehampir-hampirnya atau satu kehampiran. Maksudnya, bahawa harta dan anak ini tidak akan mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Tidak dapat menghampirkan diri kepada Allah Ta'ala. Jadi terkadang harta itu boleh melalaikan kita. Anak-anak juga kadang mengecewakan orang tua. Terkadang membuatkan orang tua jadi kufur pun boleh. Disebabkan oleh perangai anak-anak. Dan begitu juga dengan harta yang banyak kerana tidak menjanjikan kebahagiaan. Ini semuanya tidak akan dapat menghampirkan diri di sisi Allah. Yang dapat menghampirkan diri ialah illa man amana wa amila salih. Melainkan orang yang telah beriman dan telah mengerjakan akan amal soleh. Itulah yang akan dapat menghampirkan diri. Maka iman dan amal soleh itulah yang menjadikan harta-harta itu dapat dimanfaatkan untuk hal-hal yang boleh jadi amal soleh. Anak-anak yang menjadi qurrata a'yun atau pendingin mata, penyejuk mata, itu juga akan membawa kepada kebahagiaan. Dengan asasnya iman dan amal soleh. Ulaika, orang-orang itu, lahum bagi mereka jaza'u dhi'fi, balasan yang berganda atau berlipat ganda bima amilu dengan sebab apa yang telah mereka kerjakan. Wahum fil ghurufati aminun, dan mereka dalam mahligai orang-orang yang aman sentosa. Maksudnya mereka akan diletakkan di dalam syurga, yang mana itulah disebut sebagai mahligai. Mereka akan aman sentosa, tidak mati dan kekal selamanya. Itu janji Allah. Sebaliknya pula, wallazina, dan orang-orang yang yas'auna, mereka berusaha pada ayatina, ayat-ayat kami, mu'ajizina, orang-orang yang melemahkan, ulaika, orang-orang itu, fil azab, dalam azab, muhdharun, orang-orang yang dihadirkan. Ayat 39. Qul, katakanlah oleh engkau, inna, sesungguhnya, Rabbi, Tuhanku, ya bersutu, ia lapangkan, ar-rizqa, akan rezeki, liman, bagi orang yang yasha'u, ia kendaki,
min ibadihi, daripada hamba-hambanya. Wa yaqdir, dan ia sempitkan. Lahu, baginya. Wama, dan apa jua, anfaqtum, telah kamu belanjakan, min syai'in, daripada sesuatu, fahuwa, maka ia, yukhlifuhu, ia gantikan akannya. Wahuwa, dan dia, khairur razikin, sebaik-baik yang memberi rezeki. Baik, semula ya. Walazina yas'auna fi ayatina mu'ajizina ulaika fil azabi mukhtarun, dan orang-orang yang mereka berusaha pada ayat-ayat kami, orang-orang yang melemahkan. Mana orang yang berusaha melemahkan ayat-ayat Allah untuk memadamkan ayat-ayat Allah. Ulaika fil azabi mukhtarun, orang-orang itu dalam azab, orang-orang yang dihadirkan. Mana mereka akan dihadirkan pada azab Allah. Qul, katakanlah oleh engkau, inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadi wa yaqdir lahu. Katakanlah oleh engkau, ya Muhammad, sesungguhnya Tuhanku ia lapangkan akan rezeki bagi orang yang ia kendaki daripada hamba-hambanya, dan ia berkuasa juga menyempitkan baginya. Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuhu, dan apa jua telah kamu infakkan atau kamu belanjakan daripada sesuatu, fa huwa yukhlifuhu, maka ia gantikan akannya. Mana Allah akan gantikan dia apa yang telah kamu infakkan pada jalan Allah. Wa huwa khairur razikin, dan dia iaitu Allah sebaik-baik yang memberi rezeki. Ya. Jadi orang kafir mengatakan kepada Nabi, apa yang kamu dapat makan ikut Muhammad? Dia sombong. Apa yang kamu dapat makan dengan Muhammad itu? Muhammad itu susah, kamu nak ikut susah juga. Macam tu bahasanya. Dia tak tahu yang Allah Ta'ala pemberi rezeki, sebaik-baik yang memberi rezeki. Baik, sampai situ untuk Al-Quran. Dan kita sambung selanjutnya pelajaran sorof. Sekejap saya buka. Ayat apa, bilangan berapa dah? Mike, hamba dah buka bilangan berapa kita punya sorof? 35 Ustaz. 35. 35. Ada ikut. Okey. Ada juga. Ada ikut lagi tak? Ada lagi. Sekejap nak cari. Nora punya. Nora. Okey, kita teruskan. Yang lain boleh kena buka. 30 berapa tadi? 5. 35. Ya. 35. Okey. 35 bab yang bab misal iaitu wajaba yuwajib, fa'ala yufa'ilu. Okey, kita teruskan dengan tamrin nombor 1, wajahat, mana bermuka-mukaan. Okey, buat madhi mudhari masdar wajaha lagi. Wajaha.
yuwajihu. Lagi. Wijahan. Amar. Wajih. Wajih. Nahi. La tuwajih. La tuwajih. Isim fa'il. Muwajihun. Muwajihun. Isim maf'ul. Muwajihun. Muwajahun. Ya, makan zaman. Muwajihun juga kan Ustaz? Hah? Muwajahun. Muwajihun dengan muwajahun. Muwajahun. Isim makan zaman muwajahun. Muwajahun. Oh. Madi majhur. Wujiba. Wujiha. Mudhari majhul. Yuwajahu. Oke. Itu maknanya bermuka-mukaan. Ya, daripada perkataan muka jadi muka-mukaan. Nombor 2, wa'ada, berjanji-janjian. Cuba buat. Wa'ada, sebut. Wa'ada yuwajihu wi'adan. Amar, nahi. Wa'id la tuwa'id. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Muwa'idun. Ya, madi majhul, mudhari majhul. Wu'ida. Yuwa'adu. Oke, itu mana berjanji-janjian. Nombor 3, wasola, berhubung-hubungan. Ya, sebab bab ini biasa makna kita kena letak berganda, ya, berganda aja. Baik, wasola, mudhari'nya. Wasola yuwasilu. Lagi. Wisolan. Amar, nahi. Wasil. La tuwasil. Isim fa'il, isim maf'ul. Muwasilun. Muwasalun. Makan zaman. Muwasalun. Madi majhul, mudhari majhul. Wusila. Yuwasalu. Oke, nombor 4, wa zainun. Wa alif zainun. Wazana, bertimbang-timbangan. Oke, buat. Wazana. Wizanan. Amar, nahi. Wazin. La tuwazin. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Muwazanun. Ya, ujung, ya, makan zaman. Madi majhul, mudhari majhul. Uzina. Yuwazanu. Oke, nombor 5. Ya, berpegang teguh. Wasako. Mudhari wasako. Wisakon. Amar, nahi. La tuwasik. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Muwasakun. Madi majhul, mudhari majhul. Wusiko. Yuwasaku. Oke, nombor 6, bersetujuan. Wa alif fa qaf. Cuba buat madi mudhari masdar. Wisakon. Amar, nahi. La tuwasik. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman.
muwafaqun. Madi majhul, mudhari majhul. Fa. Wafaqa. Wufiqo. Wufiqo, Wufiqo. mudhari majhul, yuwasaku. Yuwafaqu. Yuwasaku. Kof. Wa alif sakof. Saku fa. Yang mana? Yang nombor 6 ke nombor 5 ni? Nombor 6. Nombor 6 kof. Faqo kan? Kof. Hmm. Macam kita sebut taufik wal hidayah daripada perkataan tu lah. Taufiknya dari perkataan tu. Jadi madi majulnya apa? Wufiqo. Yuwafaku. Baik, dalam segi makna kita ambil makna nombor 2. Berjanji-janjian nombor 2. Kalau madi apa? Telah berjanji-janjian. Berjanji-janjian ia. Ia berjanji-janjian. Masdar Perjanjian tak boleh satu makna saja salah. Saling berjanjian. Saling. Mana masdar saling berjanjian? Saling berjanjian. Okey, amar Berjanji-janjianlah oleh engkau. Berjanji-janjianlah oleh engkau. Jangan engkau berjanji-janjian. Jangan engkau berjanji-janjian. Ya, isim fa'il. Yang berjanji-janjian. Yang berjanji-janjian. Isim maf'ul. Yang dijanji-janjikan. Yang dijanji-janjikan. Makan. Tempat berjanji-janjian. Zaman. Masa berjanji-janjian. Madi majhul. Telah dijanjikan. Dijanjikan. Dijanjikan ia. Mudhari majhul. Ia dijanjikan. Ya, mumtaz. Tamrin yang ke-35 bab misal akan datang bab ajwab ya. Bab ajwab ya, kita kenal ajwab tu huruf mu'talnya di tengah. Itu ajwab. Kalau misal di akhir. Kalau ajwab huruf mu'tal di tengah. Sudah hantar pada dalam grup, boleh tengok dalam grup lah ya, tamrin yang ke-36. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat mampan bersama daripada kuliah ini. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imaman wa rahmatan. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna. Warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. La haula wala quwwata illa billahi al-'aliyyil azim. Okey, jumpa lagi semua. Assalamualaikum. Baik. Sama. Okey, Assalamualaikum semua. Minta maaf ya. Hai. Assalamualaikum.